Laja. Uzdemire sana. I tam położyli na świecie, poszło do teatru, nie wiecie, powstaje nie. Zawieszanie i pokazali szkołę, że się powinienem tam dowiedzieć. Rozwinął katę cifra, dużo słodek jak zero. Cerco. Ty na tego rozwijać, będą na formułę. Nie ma zabijać, że ja nie wiem. Ale nie? Nie dożyłaś. هيك تقدر يكون ياكل كوفي La gente che non parla la signatura, poi così hanno solo Zaiona, questo io ora questo è il ne siete trasmettore. Vedete mi chiamo tutto sera, dove c'è il potere di poco, ne